א גוט מארגן! מאנטאג פרשת אמור. מאנטאג פרשת אמור, היינט איז די גרויסן טאג, היינט נאכט אם ירצה השם, געדרוקט אפאר פאר די בר מצוה, יום בית ושמרתם מצוותי ועשיתם אותם, פרשת אמור, אור ליום י א אייר תשפ ו אין ווילחאוויץ. היינט וויל איך אויך באגריסן וויבאלד פאריגע וואך האבן האט א גוטע ידיד מיינער ר' חיים פערלאוויץ מיך גערופן אז אזוי ווי ער מאכט אן awareness יעצט אז די עולם זאל מקבל זיין אויף זיך קביעות עתים לתורה, זייער אסאך מענטשן זייער busy על פרנסה, מען ארבעט, אבער למעשה ווען מ'וועט ארויף קומען אויבן וועט מען פרעגן קבעת עתים לתורה, וועלן זיי זאגן איך האב נישט געקענט, איך האב געמוזט זיין אין די דזשאב דעמאלטס, איך בין געווען אין טרעפיק, איך האב נישט געהאט קיין צייט פשוט ווען. וועט מען פרעגן really? ממילא האט ער געוואלט מעורר זיין אז עם ישראל זאל קובע עתים זיין לתורה, און ער האט זיך געבראכן קאפ ווי אזוי קען ער מעורר זיין און מ'זאל קענען טון למעשה, יעצט press this button איז א קבע עתים. האט ער געטראכט ס'איז נישטא קיין בעסערע עצה חק לישראל. האט ער מיך ער reach ט out צו מיך און ער זאגט איך וויל מיט דיך שמועסן אזוי ווי מ'קען זעהן דארטן ער רעדט מיט מיך און ער זאגט ער וויל אפילו אראפקומען איין טאג צום שיעור דא און ער האט גלייך ארויפגעלייגט דעם link אז מענטשן זאלן זיך אנשליסן אינעם שיעור און מיד זענען צוגעקומען בערך א טויזענט חברה צוקומען צום וואס זיי האבן זיך אנגעשלאסן אויפן שיעור. so איז פאר די אלע נייע צוגעקומענע ברוכים הבאים, ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט, מען הייבט יעצט אן, הייבט מען יעצט אן, איך האב אנגעהויבן דינסטאג פרשת לך לך פארצולערנען אויף די אויף די public forum, און איך האב נישט געווארט אויף די נעקסטע זונטאג און אויף די נעקסטע דינסטאג געווען, יעצט איז מאנטאג פרשת אמור, מיר האבן שוין אנגעהויבן זונטאג, אשריך וטוב לך, איך וויל נאר מודיע זיין ווייל ס'דא מענטשן וואס נאך עד היום הזה זיי הערן צו אמאל אמאל נישט, נאכדעם טרעפן זיי מיך זאגן זיי, איך קען נישט אייביג הערן ווייל איך קען נישט watch ן, איך וויל איך drive, איך קען, זאג איך אים ס'דא א hotline? ער האט גארנישט געוואוסט, כאטש די hotline איז איינע פון די העכסטע מענטשן וואס הערן עס צו די מערסטע כמעט, מענטשן וואס האבן נאך קיינמאל אין זייער לעבן נישט אנגערירט קיין כלי ברוך השם, זיי האבן נישט קיין צוטריט און זיי ווילן נישט האבן קיין צוטריט, אבער א טעלעפאן האבן זיי און זיי call ן אריין די hotline seven one eight four hundred seven seven six nine און זיי הערן עס צו דארטן. און נאכדעם אויף WhatsApp איז שוין דא איבער דריי groups, כ'מיין מ'האט שוין א פערדע גרופ יעצט, יעדע גרופע 1021 מענטשן, so האלט מען שוין דארטן מיט די גרופע, מוסדות, ס'דא מוסדות WhatsApp, דארטן איז דא א קיימא לן פון כמעט כ'ווייס נישט וויפיל, דריי און האלב טויזנט תלמידים אין די מוסדות, איך זאג נישט יעדער איינער הערט עס אויס יעדן טאג, but אסאך ישיבות נישט יעדער איינער איז דארטן יעדן טאג, איינער האט א doctor's appointment, איינער קען נישט קומען, איינער האלט נישט מיט, איינער חלומ'ט, אבער די מוסדות איז איינגעשריבן דריי און א האלב טויזנט נפשות אין WhatsApp, וואס דארטן באקומט מען סיי די links וואס מ'וועט אויסרעכענען יעצט, און סיי מ'באקומט דארטן א PDF ווי מ'קען מיטהאלטן אפילו מ'האט נישט קיין חק מיט זיך, און סיי מ'באקומט דארטן א MP3 ווי מ'קען עס אויסהערן בשעת'ן drive ן, צו בשעת'ן ארבעטן, צו בשעת'ן לערנען, מענטשן זאגן מיך אז זיי זעצן זיך מיט די אוזניות און מיט א ספר אין front פון זיך אין בית מדרש מיטן טלית און תפילין, און זיי הערן עס אויס געהעריג אזוי ווי מען הערט אויס א שיעור, ווייל דאס איז א שיעור. דאס איז WhatsApp, די hotline, די hotline איז דא סיי אין אמעריקע דא, וואס איך האב יעצט אויסגערעכנט, נאר דא אין די UK, איינער וואס וואוינט אין די UK, United Kingdom, וואס דאס מיינט, וואס איז די United Kingdom? ענגלאנד, וועילס, סקאטלענד, און Northern Ireland, יא, און מאנטשעסטער, און סטעמפארד היל, און גאלדערס גרין, טאטנהאם, וויאזוי הייסט די נייע געגנט? ס'איז דא א נייע געגנט דארטן, ס'איז שוין נישט ניי, Canvey Islands, און יעצט ווערט שוין זומער גייט מען שוין קענען גיין אויכעט אין Bournemouth, אדער וויאזוי זיי זאגן Bournemouth, אין די וועיל, אין וועילס, אין Isle of Wight, אין בידעפארד, אין פלימוט, אין די אלע פלעצער דארטן, און נאכדעם קען מען עס אויכעט די וואס וואוינען אין בעלגיע, אויף די בעלגעליי שטראסע, און אויף יאקאב יאקאב שטראסע, און אויף לאנגע שטרומפ שטראסע, אדער זיי האלטן מיטן עסן יעצט אביסל פון קליינבלאטס, אדער גייען צו האפרי'ס עסן א טשולנט, די אלע חברה קענען אויך מיטהאלטן מיט די UK, ווייל ס'איז מסתמא כמעט מסתמא ביליגער ווי צו call ן אהער. נאר אין ארץ ישראל און ארץ הקודש איז דא אויך א hotline, וואס איך קען נישט די number אויפן פלאץ יעצט אבער די טויגליך קען שוין אריינלייגן. נאכדעם האבן מיר אונז אזוי, אויף די כלים, דאס איז איינער וואס הערט נישט צו די אלע זאכן, איינער קען לערנען יעצט, יעצט קען מען גיין מאכן די קאווע, קען מען זיך בארואיגן, איך וועל אויסרעכענען יעצט דא די אלע וואס האבן אויכעט, וואס זענען מובילי השיעור, וואס זיי טראגן דעם שיעור. so איז דא אויף דעם חוץ פון די WhatsApp מיט די hotline די אלע דריי איז דא אויף YouTube Spotify און Apple Podcast. נאכדעם איז דא בת תורה, בת תורה איז אזוי ווי תורה Anytime, וואס by the way אויף תורה Anytime ארבעט מען אויך יעצט און ס'קוקט אויס אז ס'וועט שוין די נעקסטע קומענדיגע טעג העט מען קענען דארטן אויך צוקומען, אבער בת תורה אפילו מען האט א פילטער וואס לאזט נישט דורך די אלע זאכן, קען מען ארויפגיין בת תורה dot com דארטן קען מען עס מיטהאלטן. נאכדעם איז דא א בליק וואס איז אויך אויסגעהאלטן לויט אלע פילטורים, א בליק, נאכדעם איז דא אידיש 24, דאס איז אונזער היימישע CNN, נאכדעם האבן מיר אונז 24 six, מפעל החק, מפעל החק האט ארויפגעלייגט, אנגעהויבן צו ארויפצולייגן, האבן זיי אלע מגידשירים, הרב הגאון רבי יואל מייזליש, הרב הגאון ר', און אנשטאט הרב יואלאוויטש, פלעין. אבער ס'איז okay, דארטן, איך דארף נישט די טיטלעך, איך דארף נאר די עולם זאל צוהערן. נאכדעם איז דא זינג, זינג איז אויך אזא מין דאס, נאכדעם איז דא טעלעגראם, און נאכדעם איז דא, וואס האב איך נאכנישט אויסגערעכנט? אלע, יא? וכו' וכו' ועוד ועוד, און נאכדעם איז דא hotlines וואס האבן מיך געזאגט אז מענטשן זאגן מיר איך הער דיין דיין שיעור, זאג איך אים אויפן hotline? זאגט ער ניין, but ס'איז דא א אנדערע hotline וואס ברענגט אראפ די juicy pieces, זיי cut ן ארויס און זיי לייגן אן אנדערע, זאג איך okay ס'איז גוט, דאס הייסט די סחורה, מענטשן קומען פאר די סחורה, but come פאר די סחורה און stay פאר די תורה, און ס'דא מענטשן וואס זאגן איך הער נאר ארויס די ערשטע צען פופצן מינוט, אבער להווי ידיעה אז אסאך מאל שמוגל איך אריין בעסערע סחורה אינמיטן די שיעור ווי די ערשטע צו אמת? פאר די וואס ווייסן ווייסן. אסאך מאל קומט אריין די בעסטע סחורה הערשט סוף, אזוי ביים זוהר, ביים משנה, און אפילו אמאל ביים מוסר. מענטשן זאגן מיר די favorite איז מוסר, I couldn't believe it. מוסר האב איך געווען, ווען איך האב אנגעהויבן צו לערנען חק האב איך געטראכט נע מוסר וועל איך אויפטוישן מיט דער חיים הקדוש מיט עפעס אנדערש. למעשה די מוסר האט אונז didn't disappoint us, ס'געבט אונז א שטיקל אזא זז א buzz, מען מעג עס הערן, ס'איז 2026 למספרם, און ס'הייסט תשפ ו, ס'מיינט צו זאגן מ'קען אמאל הערן א מוסר, ס'איז גארנישט געשען, אונז זעמער advanced, אונז זעמער זייער progressive, אונז זעמער נישט, we don't get triggered so badly, מ'הערט אויס א מוסר און ס'איז okay, מ'הערט עס אויס, און אסאך מאל קען עס פארבעסערן דעם טאג, און אסאך מאל קען עס מציל זיין אין טאג אויך, האבן מיך מענטשן געזאגט, אינמיטן טאג, שפעטער נאכן שיעור, קען אונטערקומען עפעס א שווערע נסיון, און מען געט זיך א דערמאן צוריק, אוי דער שערי תשובה איז געווען בייסיג היינט, און מען געט זיך אזא ציפ אויף און מען געט א זאג, okay, נו, גיי do something productive. Okay, so לאמיר אריינגיין היינט, אמור ליום שני, ס'איז נישט קיין לאנגע, ספעציעלע לאנגע שיעור, so I guess די חק מסדרים האבן געוואוסט אז מענטשן גייען צוריק אין די ארבעט מאנטאג, און מאנטאג איז ווערט מען אזא מען באקומט דעם בחור, נישט יעדער איינער, אבער די מענטשן וואס האבן ארבעט מאנטאג, קיינער פון דא ווייסט נישט וואס איך רעד פון, וואס? דו זיצט אזוי רואיג דא. אבער בעזרת השם טאקע, ברוך השם די בחורים זענען אלעס פיינע צוריק, ס'איז אזא התחזקות, שכוח, ברוכים הבאים, welcome welcome פאר יעדן איינעם. Okay, לאמיר אריינקריכן דא, אה שכוח אויכעט פאר די נעכטיגע sponsor, דער אז סתם אזוי, כ'האב נישט אריינגעלייגט, איך האב געהאט אפאר ווידיאוס געכאפט וויאזוי די די וויאזוי דער ווי הייסט נאר דער וואס מאכט די באטעם און די סופר, so מענטשן איך וויל זעהן בעצם אויב קען אפשר אריינלייגן אפאר אפאר סעקונדעס פון די clip פון דעם אויכעט, מ'זאל כאטשיג זעהן, נישט איך זאג אינו דומה שמואל לריאה, און די אלע וואס הערן צו די hotline ס'איז גארנישט נישט אזוי גרויסע זאכן, ווערסט נישט jealous, ס'איז plain ווייסט כ'מיין פאר מענטשן וואס קענען נישט מיטהאלטן מיט די אויערן דארף מען אמאל זעהן, but ס'איז גארנישט, ווערטס נישט בכלל. אז מענטשן האבן מיך געזאגט אז דו זאגסט אמאל מ'דארף דאס זען, מ'דארף זען, און זיי הערן עס צו און זיי גייען אה, איך וויל עס זען. נע, ס'איז נישטא וואס צו זען. נישטא וואס צו זען, קוק אריין געהעריג אין די חק, וועסטו זען סאך מער. Okay, לאמיר אריינגיין אין חק לישראל, פרשת אמור, יום שני, מאנטאג טאג. יעצט גייען מיר אריינגיין ווייטער ווי די גרויסקייט און די הייליגקייט פון א כהן. א כהן איז אזוי הייליג אז מ'דארף זייער אבאכט געבן מיט וועם מ'האט חתונה. ס'טייטש יעדע איד קען חתונה האבן מיט מיט א פרוי, און די פרוי אויב זי איז א גרושה, אויב זי איז א אלמנה, אויב ס'איז א, ס'איז דא אלע מיני דאס, גארנישט קיין חתונה. אבער א כהן גדול וויבאלד ער האט סאך מער responsibilities, סאך מער, מוז ער זיין זייער הייליג ווייל ער איז די גאנצע צייט אונטער די עבודה, איז במילא דארף ער אויך אבאכט געבן מיט וועם ער האט חתונה. גיימיר אריינגיין אין פסוק ז', קאפיטל כ א, פסוק ז'. אשה א פרוי, זונה, וואס איז א זונה וחללה און א פארשוועכטע לא יקחו, זאלן די כהנים נישט נעמען חתונה צו האבן מיט זיי, פארוואס? כי קדוש הוא לאלקיו, ווייל ער איז הייליג צו זיין גאט, איתתא, א איש ההיא איתתא, געדענקסט די גמרא אין מסכת בבא מציעא, אין לולב הגזול, דאס איז איינע פון די ערשטע גמרות מען לערנט אין חדר, ההיא איתתא, ס'איז געווען די. פלעגט זאגן די באבעטשקע פלעגט מען זאגן, עס קומט א האט געשריגן ביי סוכה, עפעס געדענק איך נאך פון געצל יענקעסע. איצו מטעיו עם חללו לא יזבן, זאל מען נישט חתונה האבן, ואיצו דמסתרחא מבעלה לא יזבן, אה, אישה גרושה מאישה, כ'האב נישט, כ'האב plain אויסגעלאזט צוויי ווערטער דא. איך האב אריינגעקוקט דא אין די תרגום, okay. נאכאמאל, אישה זונה מחללו לא יקחו, ואישה גרושה מאישה לא יקחו, כי קדוש הוא לאלקיו. איצו מטעיו עם חללו לא יזבן, ואיצו דמסתרחא מבעלה לא יזבן, הרי הקדיש היא קדם אלוהי. פארגעסן צו פארציילן וועגן די שבת ווי שיין ס'איז געווען. אבער כ'וויל נישט מפסיק זיין אינמיטן לערנען. ס'איז שיין געווען, אמת? דו ביסט געווען דארטן. אפאר חברה זענען געקומען צו walk ן, דו ביסט גע walk ט ווי לאנג? א דריי פערטל שעה. מענטשן האבן גע walk ט אין די רעגן, אהין און צוריק. שכוח פאר אלע מענטשן וואס האבן גענומען די שכר, די שכר פסיסה איז זייער שטארק. מענטשן האבן גע walk ט ביזן קידוש און צוריק. און ביידע האט גערעגנט. so, so וועגן ביזן קידוש מילא. אבער אויפן וועג צוריק, וואס איז, אלא מאי, מ'באקומט שכר פון אלעם. special די טראפן, די טראפן וואס קומט אראפ צווישן פסח און שבועות שטייט גרויסע זאכן, אין אייר, אני ה' רופאיך, זאל די אייבערשטער שיקן פאר יעדן איינעם אלע גוטע השפעות טובות. ווייטער, און ס'איז געווען זייער שיין, שייעלע האט שיין געליינט, אמת? יא. האט געליינט, געזאגט דף תורה, און די דרשה איז געווען שיין? זייער שיין, די דרשה איז געווען מורא'דיג. winner, winner, okay. זאגט דער, שוין געגעבן א plug פארן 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 מגיד שיעור, okay. יעצט גיימיר אריינגיין דא, וקדשתו, פסוק ח', וקדשתו, און זאלסט אים הייליגן, פארוואס? כי את לחם אלוקיך הוא מקריב, וואס איז ער מקריב? ער איז מקריב די קרבנות, וואס ווערט אנגערופן די ברויט פונעם אייבערשטן. קדוש יהיה לך, הייליג זאל עס זיין צו דיך, כי קדוש אני ה', ווייל הייליג איז דער אייבערשטער, זאגט ער, איך בין איך דער אייבערשטער, מקדשכם, וואס איך טו ענק הייליגן, ענק די אידישע קינדער, וואס קדשיני ארי יזכיר בן אלוקך ימקרב, קדיש יהי לך, ארי קדיש אנא ה' מקדשכם. פסוק ט', ובת איש כהן, און א טאכטער פון א מענטש וואס איז א כהן, כי תחל לבנות חס ושלום, אויב זי וועט פארשוועכט ווערן צו מזנה זיין, ס'הייסט זי איז געווען א ארוסה אדער א נשואה און זי איז געגאנגען וואוינען מיט א פרעמדע מאן, את אביה היא מחללת, זי פארשוועכט און זי פארשעמט איר טאטן, אזא מענטש איז די שטראף באש תשרף, אין פייער זאל זי פארברענט ווערן. ובת גבר כהן ארי תשכל למטמא בקדושת אביה היא מתחלה בנרו תתוקד. פסוק י, והכהן הגדול מאחיו, און דער כהן וואס איז גרעסער פון זיינע ברידער, דאס מיינט דער כהן גדול, טייטש יעדער כהן איז אויף א high level, די highest level, א כהן גדול איז נאך גרעסער פון אלע ברידער, טייטש ער איז אויף א העכערע level, במילא מוז ער זיך רייניגן, און ער האט מער פרויען וואס ער טאר נישט חתונה האבן צו. אשר יצק על ראשו שמן המשחה, וואס אויף זיין קאפ האט מען געגאסן און געזאלבט דעם שמן המשחה, ומילא את ידו, און ער וועט אנפילן זיין האנט ללבוש את הבגדים אנצוטון די special קליידער פארן כהן גדול, ס'טייטש ער האט געהאט שמונה בגדים, די כהן ההדיוט האט געהאט פיר בגדים, די כהן גדול האט געהאט אכט בגדים, את ראשו זיין קאפ פון די האר לא יפרע, זאל ער נישט לאזן וואקסן ווילד, ובגדיו, און זיינע קליידער לא יפרום, זאל ער נישט צערייסן, חס ושלום עס קומט אן אבילות, אמאליגע צייטן, מ'איז געווארן א אבל, היינט אויך, מאכט מען קריעה, און מ'האט זיך צעריסן די קליידער פון גרויס pain, צעריסן, כהן גדול, דו ביסט above all, דו ביסט אויף א העכערע level, רייס נישט, לאז נישט ביים הארן וואקסן, א מענטש ווערט א אבל, לאזט ער וואקסן, לאז נישט וואקסן די האר. וכהנא, דיתרבה מאחוי, דיתרק על רישא משחא דרביתא, ותקרב ית קרבנא למלבש ית לבישיו, ית רישיה, זיין קאפ לא ירבי פריע, לבשוי לא יבזו. לחיים פאר דעם. וואס איז געווען די, אה, נישט דא, די קעמערע איז גוט, יא? שוין געהאט אמאל אזא מעשה פאריגע וואך, איז איך שוין געהאלטן מיטן רעדן אזוי 10 מינוט אינמיטן, אינמיטן כאפט מען זיך plain plain simple א mic איז נישט אנגעצינדן, אדער ס'איז גארנישט, ס'מאכט זיך אמאל זאכן, ס'איז אנגעהויבן פון דאס ניי. זאגט דער הייליגער נביא, יחזקאל הנביא, מ'גייט ווייטער מיט יחזקאל הנביא, פאריגע וואך האבן מיר גערעדט וועגן יחזקאל הנביא, יחזקאל הנביא איז געווען א כהן גדול, right? אינעם ערשטן בית המקדש איז געווען א כהן, און ער האט געדינט, so ער זאגט די נבואה וועגן די דינים פון, ער איז געווען א כהן גדול צו א כהן plain? ער איז געווען א נביא, די איינער פון די גרעסטע נביאים, און ער זאגט ווייטער די נבואה וועגן די דינים פון כהנים, און ער גייט זאגן ווייטער די הלכות פון כהנים טארן נישט טרינקען קיין וויין ווען זיי קומען מיט דעם בית המקדש, און מיט וועלכע פרויען זיי מעגן חתונה האבן, און אז ס'ליגט פאר זיי אויכעט א פליכט צו לערנען פאר די אידן די דינים פון קרבנות, און אויך צו נעמען care פון די געלט פראבלעמען לויט די געזעצן פון די תורה, אזוי ווי מ'גייט זען דא אין די נעקסטע איינס צוויי דריי פיר פיר פסוקים. ק א קאפיטל יחזקאל מ ד קאפיטל כ א ויין לא ישתי כל כהן. און יעדער כהן זאל נישט טרינקען קיין וויין, בבואם אל חצר הפנימית ווען זיי קומען אריין די אינעווייניגסטן הויף פון היכל, וחמר, וואס מיינט חמר? חמר מיינט א אייזל. so וואס טייטש דא? עס ווענדט זיך ווי די חמר שטייט איין. היינט שטייט עס איין דא איז וויין. וחמר לא ישתון כל כהן, א יעדער כהן זאל נישט טרינקען קיין וויין, בימי עלון לדורתא גבייתא, ווען דו קומסט אריין אינעווייניג דארטן ביים היכל. ואלמנה וגרושה לא יקחו להם לנשים, און א אלמנה און א גרושה זאלן זיי נישט נעמען פאר קיין נשים כי אם בתולות מזרע בית ישראל. והאלמנה אשר תהיה אלמנה מכהן יקחו, אלמנה וואס וועט זיין נאר אן אלמנה נישט קיין גרושה און חלוצה, מכהן יקחו מעגן די פשוטע כהנים יא נעמען פאר א פרוי. וארמלה ומסרחה לא יסבן להון לינשין, אלהים בתלתא מזרע לבית ישראל, וארמלתא דתהא ארמלתא שאר כהניא יסבן. ואת עמי, פסוק כג, ואת עמי יורו בין קודש לחול, און מיין פאלק זאלן זיי לערנען די הלכות צווישן קודש לחול ובין טמא לטהור, יודיעם זאל זיי מודיע זיין, ואת עמי ילפין בין קודשא לחול ובין מסואב לדחיא יהודיען, פסוק כד, ויהי על ריב, און אויף קריגערייען המה יעמדו, זיי זאלן שטעלן צום למשפט, במשפטי ישפטו, זאלן משפט'ן מיט מיינע דינים זאלן זיי דינען, ואת תורותי און מיינע תורות, מיינע לערנונגען, ואת חוקותי און חק און מיינע חוקים, בכל מועדי, אלע צייטן, אלע ימים טובים, ישמורו זאלן זיי היטן צו טון, ואת שבתותי יקדשו, און מיינע שבתים זאלן זיי הייליגן. ועל פלגות דינא אינון יקומון למידן בדינא רעותא ידינון, וית אורייתא וית קמא בכל מועדי יתרון, וית יומא שבה יהודי ליקדשון. יעצט גייט מיין משלי ווייטער continue ען, געדענקסט די לעצטע פסוק איז געווען נעכטן אז אז אזוי ווי איין מעסער מיטן צווייטן מעסער שארפן זיך, אזוי אויך תלמידי חכמים איינער מיטן צווייטן שארפן זיך איינער מיטן צווייטן, יא דאס איז געווען מיין איך די לעצטע ווערטער פון נעכטן. גייט ער ווייטער, נוצר תאנה יאכל פריה, אזוי ווי דער וואס היט די פייגן בוים, ס'הייסט ס'דא א פייגן בוים דארף מען וואטשן ס'זאל נישט ווערן ס'זאל נישט ס'זאל נישט חרוב ווערן, דארף מען עס וואטשן, אז מ'וואטשט עס, דער איז זוכה אז ווען ס'קומט ארויס די פרוכט קען ער עסן דערפון. אזוי אויך ושומר אדוניו יכבד, דער וואס היט אויף זיין האר באקומט כבוד און עסן און עסט פרוכט פון זיין טוענגען, דאס מיינט צו זאגן אז oop, that was a close one. מיר דארפן טרינקען אביסל מער פון דעם ס'זאל נישט אויסגעגאסן ווערן. שכוח פיני, coffee איז delicious. אה, ושומר אדוניו יכבד. כמים הפנים לפנים, אזוי ווי וואסער, אן אינטערעסאנטע זאך, אז דו קוקסט אראפ וואסער, וועסטו וועם וועם זעט מען אין וואסער? וועסט דיך זען, ס'שפיגלט צוריק. אזוי אויכעט, דאס טייטש אזוי, אז דו ווילסט וויסן ווער איז דארטן, קוקסט אריין אין שפיגל, זעסטו דארטן איינעם, זאלסטו וויסן אז יענער זעט דיך אויכעט, מיינט צו זאגן אז ס'קוקט צוריק. די זעלבע זעלבע זאך איז אויכעט ווען א מענטש ער זעט אויף איינעם, ער האט א ער פילט ער האט א שווער הארץ אויף איינעם, זאל וויסן יענער האט אויך א שווער הארץ אויף איהם, אדער די זעלבע זאך אז אז ער זעט אז יענער איז עפעס אזוי, האט ער, וואס גייט פאר, און מענטש פרעגט וואס גייט פאר, האסט beef מיט מיך? איך קיינער האט נישט מיט דיר געווען, קענסט עס זען, ס'איז כמים פנים אל פנים, די זעלבע זאך פארקערט, ווען איינער זאגט wow איך בין אזוי happy דיך צו זען, זאלסט וויסן יענער איז דאך אויך happy צו זען, געווענליך, unless ס'איז דא עפעס א זאך וואס דו האסט נישט באמערקט אפילו וואס דו האסט געטון, דו ווייסט אפילו נישט, אבער למעשה בעצם איז כמים הפנים אל פנים כן לב האדם לאדם, אזוי אויך איז די הארץ אזוי זאגט רש"י, חברו, לפי מה שאדם יודע שחברו יאהבו, אז א מענטש ווייסט ווי זיין חבר האט אים ליב, כן הוא מראה לו פניו, אזוי ווייזט אים אויך, באווייזט ער אים זיין פנים אויך. שאול ועבדו, ועבדו, לא תשבענה, ועיני האדם לא תשבענה. וואס מיינט צו זאגן שאול ועבדו לא תשבענה, זאגט רש"י מלקבל את הרשעים לתוכם. דער שאול, דער גיהנום, ווערט נישט זאט פון ארייננעמען די גיהנום דארטן, די רשעים דארטן. אזוי אויך די אויגן פון א רשע ווערט נישט זאט פון נאכגיין די תאוות, עס איז נישט אזוי ווי ער זאגט okay גענוג געזען, ניין זיין זיינע אויגן וועלן נישט ווערן זאט, עס וועט גיין ווייטער און ווייטער, מצרף מצרף לכסף וכיר לזהב, ס'איז דא אז ווען מען ווען מען וויל melt ן גאלד אדער זילבער איז זעט מען אז ס'ווערט pure די די liquid, ווייל אויב ס'איז דא שמוץ אינעווייניג אדער אנדערע metals ווערט עס אוועק, קען מען דעמאלט זען צו ס'איז געווען pure צו נישט, ווייל די אנדערע metals רוקן זיך אוועק אין די זייט אדער ס'ווערט אנדערע, ס'ווערט, מ'קען זען דעמאלטס אז ס'איז נישט געווען 100% pure אויב אויב ס'איז נישט דא. וערש לפי מהללו, ווען א מענטש, ווען מ'לויבט אים אויס, א מענטש הערט אסאך מענטשן באלויבן א מענטש, וויאזוי מ'באלויבט אים אזוי אזוי איז ער. א מענטש ווערט געפריווט לויט זיין לויב, וואס מענטשן זאגן וועגן אים אזוי איז ער. זאגט די משנה מסכת עירובין פרק ז', די משנה גייען מיר לערנען יעצט צען, די פרק גייט לערנען 10, אויב געדענק איך גוט, 11, 11 משנה'ס, ווערטס נישט פארלוירן, ס'איז שיינע משנה'ס, ס'איז מסכת עירובין, ס'איז נישט יעדער איינער איז געוואוינט אזוי שטארק דערצו, אבער מ'גייט לערנען דא אזוי, צו מ'האט אמאל געלערנט שוין וועגן א movie. מגיד שיעור רעדט וועגן movies? יא, די movies מעג מען רעדן פון געהעריג, דאס האט מען אין מיין חדר אויך פארגעלערנט, אין די movie רעדט מען אז ס'איז דא ווען מ'גייט אריין אין די געגנט איז געווען יעדע הייזער האבן געהאט א חצר, און די חצירות זענען אריינגעגאנגען אין נאך איין גרויסע location section וואס ווערט אנגערופן א מבוי, און דער מבוי איז די שאלה אזוי, צו צווישן צוויי חצירות, יעדע חצר דארף מען מאכן א עירוב, דא רעדט מען פון עירוב חצירות, עירובי חצירות, ס'דא אסאך מיני עירוב'ס, עירובי חצירות מיינט זאגן מ'טאר נישט ארויסגיין פון איין חצר צום צווייטן, און דא מאכט מען אז מ'דארף מאכן א עירוב אין די חצר, מ'דארף מאכן א עירוב אין די חצר. וואס איז טאמער איז דא א opening פון איין חצר צום צווייטן חצר, ווערט עס כאילו ס'איז איין רשות, און מ'דארף נישט מאכן עקסטערע עירוב, מ'קען מאכן איין גרויסע עירוב, און מ'קען דורכגיין פון איינס צום צווייטן, מ'מוז נישט האבן צוויי עירוב חצרות. וואס איז טאמער איז דא א וואנט אינדערמיטן, ווערט עס אפגעטיילט אזוי ווי צוויי עקסטערע חצרות, קענסטו נישט זאגן אז די עירוב העלפט אויך פאר דעם, ווייל ס'איז א עקסטערע רשות, יעצט האט דא א וואנט. וואס טאמער די וואנט האט אינמיטן א פענסטערל? אה, ווענדט זיך ווי גרויס די פענסטער איז. איז עס א פענסטערל גענוג גרויס אריבערצוגעבן די מים שלנו אריין אין די מעהל? עס מיינט ס'איז א קליינטשיגע פענסטערל. שכוח, קענסט דורכקוקן, but ס'מיינט נישט אז ס'איז די זעלבע שיעור. so וואס איז יא די שיעור? גיימיר יעצט אריינקוקן אין די משנה. משנה א', חלון, שבין שתי חצרות. ס'איז דא א פענסטערל אויף א וואנט צווישן די צוויי חצרות, וואס דאס איז ארבעה על ארבעה, פיר טפחים אויף פיר טפחים ברייט, בתוך עשרה וואס איז within די 10 טפחים פון די bottom פון די floor ארויף, מערבין שניים, אז מען וויל קען מען מאכן צוויי עירוב'ס, ואם רצו אויב וויל מען, מערבין אחד קען מען מאכן אז ס'זאל זיין איין עירוב. פחות מארבעה, וואס איז געשען טאמער דער חלון איז ווייניגער ווי ארבעה ארבעה, ווייניגער ווי פיר און פיר טפחים, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט אז מען קען אריינשטעקן א הענט אדער ווייניגער, ס'איז ממש א ווינדעלע, אוי אדער ס'איז יא פיר און פיר, but די end, but די opening הייבט זיך אן ערשט למעלה מעשרה טפחים, העכער ווי 10 טפחים, ס'איז אזוי דורך, מערבין שניים, דארף מען מאכן צוויי עקסטערע עירוב'ס, ואין מערבין אחד, און מ'קען נישט זאגן אז ס'איז איין גרויסע רשות, כאטשיג ס'איז מער ווי פיר און פיר טפחים, וויבאלד ס'איז העכער ווי 10. נעקסטע משנה, משנה בית, כותל. wow, גארנישט געזען, א וואנט. כותל א וואנט, שבין שתי חצרות, וואס איז דא צווישן צוויי חצרות, וואס איז גבוה עשרה, וואס דער וואנט איז הויעך 10 טפחים. אויכעט אבער, ורחב, די וואנט אליינס איז ברייט, ארבעה, פיר טפחים. so מ'קען ארויפגיין דארטן, זיצן דארט, מאכן א פיקניק, ס'איז פיר טפחים ברייט, מ'קען chill ן דארטן, טרינקען א ביר, איך בין זיכער בחורים וואלטן עס אויסגענוצט ווי עס דארף צו זיין. מערבין שניים, איז עס איז גענוג הויעך און ברייט אז עס ווערט אפגעטיילט, אז מ'דארף מאכן צוויי עירוב'ס ואין מערבין אחד, און מ'קען נישט מאכן צו אן עירוב, אבער, היו בראשו פירות, אבער אויבן איז געווען דארטן פירות אדער פאפיטעס, אדער ביר אדער פרוכט, מ'האט דארטן דא פרייטאג צו נאכטס, אלו עולין מכאן ואוכלין, סיי פון דא אויבן מעג מען ארויפגיין און עסן רואיגערהייט אויף דעם און chill ן, ואלו אוכלין מכאן, ועולין מכאן ואוכלין, זיי קענען דאס אויך טון, אבער מ'זאל געדענקען ובלבד שלא יורידו למטה, מ'זאל נישט נעמען מיט זיך די ביר אדער די פאפיטעס אדער די פרוכט און אראפגיין אונטן, ווייל דאס איז שוין א פראבלעם אז מ'גייט אראפ צוריק אריין אונטן די רשות. נפרץ הכותל עד 10 אמות, ס'איז געווארן אויפגעבראכן דעם כותל, ס'איז געווען א באמבע חלילה וחס, אדער בחורים האבן זיך געדרייט בין הזמנים דארטן, און ס'איז געווארן אויפגעבראכן דעם כותל ביז 10 טפחים, דעמאלטס איז עס ברייט 10 טפחים איז עס גענוג גרויס, איז מערבין שניים קען מען נאך אלץ מאכן צוויי עירוב'ס, ואם רצו, אויב וויל מען, מערבין אחד קען מען אויך מאכן וויבאלד ס'איז אפן, קען מען עס מאכן איין עירוב, מפני שהוא כפתח, ווייל ס'איז אזוי ווי א טיר, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט. יותר מכאן, אויב ס'איז מער פון דעם, מער פון, יותר מכאן מיינט זיך מער ווי 10 טפחים, מערבין אחד, אויב ס'איז מער ווי 10 טפחים, וואס מיינט צו זאגן ס'איז געהעריג ס'איז אויפגעריסן געווארן דעם וואנט, ס'איז געהעריג אזוי, דעמאלטס מערבין אחד קען מען נאר מאכן איין עירוב, ואין מערבין שניים, מ'קען נישט מאכן ביידע, ווייל ס'איז געווארן אזוי ווי איין גרויסע רשות. משנה ח', משנה ג', חריץ, חריץ מיינט צו זאגן א גריב וואס איז געגראבן אונטן, שבין שתי חצרות, צווישן צוויי חצרות, וואס דער גריב איז עמוק עשרה, ס'איז טיף 10 טפחים, און אויכעט ורחב ס'איז ברייט ארבע, ס'איז ברייט פיר טפחים, so ס'איז א ditch פון four by ten. און מערבין שניים קען מען נאך אלץ מאכן א עירוב, מערבין שניים וואס איז קלאר, מ'קען מאכן א עירוב פון ביידע זייטן, ואין מערבין אחד, און מ'קען נישט מאכן איין גרויסע עירוב, איין גרויסע עירוב, ווייל ס'הייסט א אפטיילונג, ס'איז געהעריג א הבדלה, ס'האט אונטן א ברייטקייט, א deep, א deep קריץ אראפ אונטן, אזא אפילו מלא קש ותבן, אפילו טאמער ס'איז אנגעפילט מיט שטרוי אדער מיט זאנגען וואס מ'נוצט צו געבן פאר די בהמות אדער פאר די קישעלעך, whatever ס'זאל זיין, אפילו ס'איז אנגעפילט, זאג איך נישט אז ס'ווערט בטל מיט די וואנט און מיט די floor, און ס'ווערט אזוי ווי איין רשות, נאר ס'הייסט נאך אלץ א גריב. אויב אבער מלא עפר, ס'איז פול מיט זאמד, אדער אויב צרורות מיט שטיינדעלעך, pebbles, דעמאלטס ווערט שוין יא מצורף צו די ערד, און ס'ווערט אנגערופן אזוי ווי איין גרויסע רשות, איז מערבין אחד, קען מען מאכן איין גרויסן עירוב, אבער ואין מערבין שניים, מ'קען נישט מאכן צוויי אנדערע עירובין. משנה ד', נתן עליו נסר, אויב האט ער געלייגט א bridge, ער האט געלייגט אזא אזא two by eight, שרוחב ארבעה טפחים, ס'איז ברייט אראפ two by four דארף מען זאגן, ווייל ס'איז פיר טפחים ברייט. וכן שתי גזוזטראות זו כנגד זו, אדער ס'איז געווען צוויי porches, איינס קעגן די צווייטע, יא? מערבין שניים, קען מען מאכן צוויי עקסטערע עירוב'ס, ואם רצו מערבין אחד קען מען אויך מאכן איינס, מ'האט געלייגט אזא, מ'האט געלייגט די bridge in between, דאס bridge איינע צו די צווייטע, פחות מכאן, מערבין שניים, ואין מערבין אחד. טאמער ס'איז ווייניג ווי דעם הייסט עס נישט קיין געהעריגע מצרף, ס'איז נישט קיין געהעריגע bridge, במילא איז עס עקסטערע צוויי רשויות, מאכט מען צוויי עקסטערע עירוב'ס און מען קען נישט מאכן איינס. משנה ה'. מד ביין, מד ביין מיינט צו זאגן א וואנט וואס איז געמאכט פון שטרוי, האסט אמאל געזען מען מאכט שטרוי אין א bricks און מען לייגט ארויף טשוק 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 און ס'איז ארויפגעלייגט אזויפיל שטרוי אז ס'איז געווארן א וואנט. יעצט א מד ביין שבין שתי חצרות וואס איז גבוה עשרה טפחים, ס'איז הויך 10 טפחים, מערבין שניים, מאכט מען צוויי עקסטערע עירוב'ס ס'הייסט א געהעריגע וואנט, איך זאג נישט אזוי ווי פריער אז די שטרוי אונטן האט מען נישט מבטל געווען, ווייל די שטרוי איז גייט ארויף דא און ס'איז א זאך וואס די וואס ס'הייסט א וואנט, ואין מערבין אחד און מ'קען נישט מאכן איין גרויסע עירוב. אלא, אלו מאכילים מכאן, ס'איז דא דארטן, ער האט א אייזל מיט א donkey מיט די בהמות דא, און ער האט די אנדערע זייט, so ער מעג לאזן זיין בהמה עסן פון זיין פון דעם וואנט, און ער מעג לאזן זיינע בהמות, ואלו מאכילים מכאן. נתמעט התבן מעשרה טפחים, אויב ס'קומט פאר שבת און מ'זעט אז די תבן איז געווארן ווייניגער ווי 10 טפחים, ווייל די בהמות האבן געגעסן און געגעסן, ס'איז געווארן ווייניגער ווי 10 טפחים, דעמאלטס ווערט עס שוין אנגערופן ווייניגער ווי 10 טפחים, מערבין אחד, קען מען מאכן איין גרויסן עירוב, ואין מערבין שניים, און מען זאגט שוין נישט הייסט א וואנט, און מען קען שוין נישט מאכן צוויי עקסטערע עירוב, עס איז איין גרויסע עירוב. משנה ו'. דאס איז שוין שטיפי, שטי, וויאזוי הייסט עס? שיתופי מבואות, יא. שיתופי מבואות מיינט צו זאגן אז מען נעמט צאם אלע חצירות און מען ברענגט עסן אין איין פלאץ און יעדער איינער ווערט א חלק פון דעם און דאס איז אזויווי אז אלע מבואות זאלן זען ווערן שותפים, right? א movie פון אלע שותפים, א movie, ס'איז Netflix. זיי ברענגען popcorn, הא? יא. די דארף נישט ברענגען popcorn, נישט אין שבת גערעדט. so ווענדט זיך ווי מ'קען עס אריינטראגן צום רשות. ס'גייט צו זיין, כיצד משתתפין במבוי, מניח את החבית, מ'לייגט דעם פאס, פאס רעדט מען פון וויין אדער פון oil אדער פון פרוכט, ואומר מ'זאגט, הרי זו לכל בני המבוי, דאס איז פאר אלע וואס וואוינען דא אין דעם מבוי. און מזכה להן על ידי, מ'קען עס מזכה זיין, וואס טייטש מ'קען עס, מ'קען שיקן די א שליח ווער, בנו ובתו, זיין זון און זיין טאכטער, אבער זיי דארפן זיין הגדולים, זיי דארפן זיין א גדול. so פון היינט ביינאכט און ווייטער קען שייעלע שוין זיין א שליח, אבער פון יעצט נאך נישט. ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, און די זעלבע זאך זיין קנעכט און זיין דינסט, אויב זענען אידישע, עבד עברי, אויב זענען נישט, קען מען נישט. ועל ידי אשתו, און זיין ווייב אויכעט, כאטש זיין ווייב בעצם זאגט מען, כל מה שקנה אשתו קנה בעלה, אבער דא זאג איך נישט אזוי, ווייל ער זאגט פאר זיין ווייב, דו ביסט באלעבאס דא, דאס איז דיין בערזל, און ער שיקט עס פאר אים, און מען שיקט עס פאר איר, מען איז מקנה אז זי זאל זיין דער וואס קען מזכה זיין אז אלע בני מבוי זאלן עס קענען. אבל אינו מזכה, מען קען נישט מזכה זיין לא על ידי בנו ובתו הקטנים, וואס זענען נאך קטנים, ולא על ידי עבדי שפחות הכנענים, מפני שידן כידו, ווייל זייער האנט איז אזוי ווי זיין האנט, און ער קען נישט מזכה זיין, ער דארף האבן איינעם. משנה ז', נתמעט האוכל, טאמער עס איז געווארן ווייניגער וויפיל די שיעור איז, מוסיף ומזכה, קען ער צולייגן און מזכה זיין, ואין צריך להודיע, ער דארף נישט מודיע זיין פאר יעדן איינעם, נתוספו עליהם, אויב ס'איז געווארן מער מענטשן זענען אנגעקומען דארטן, מוסיף ומזכה קען ער יא, וצריך להודיע, דארף ער יא מודיע זיין פאר אלע נייע וואס זענען אנגעקומען צום שיעור, די נייע חברה, רבותי ס'איז דא אזעלכע, אזוי ווי מ'האט היינט צופרי געטון, מ'האט מזכה געווען דעם עולם מיט אלע מוסדות אין סאמער, מ'האט מודיע געווען פאר פאר די נייע וואס איז צוגעקומען, אויב איינער גייט אוועק איז מען נישט מודיע גארנישט, but איינער וואס קומט יא צו איז מען מודיע. משנה ח', כמה הוא שיעורו, וויפיל איז די שיעור, דאס טייטש מען גייט יעצט געבן דא א, מען ברענגט יעצט דא אין די מבוי יא, שיתופי מבואות, דארף זיין פאר יעדן בעל הבית גענוג אויף יעדן הויף, די זעלבע אויב מען מאכט עירובי חצירות אין הויף, וויפיל שפייז דארף זיין פאר יעדן בעל הבית? מען מיינט נישט אויף יעדן באזונדערע מענטש פון דעם הויזגעזינד, נאר אויף יעדן הויז בעל הבית. איז אזוי, בזמן שהם מרובים, ווען ס'איז דא אסאך מענטשן דארטן, מער ווי 18 בעלי בתים, מזון שתי סעודות איז גענוג שפייז וויפיל מ'דארף האבן אויף צוויי סעודות פאר איין מענטש, לכולם פאר אלע. וואס מיינט דאס? אזוי גרויס ווי 18 אויסגעטריקענטע פייגן. און דאס איז שוין גענוג אפילו פאר אסאך מער ווי 18 בעלי בתים, נאר דאס איז די מינימום אויב איז דא אסאך מענטשן. בזמן שמועטים אויב ס'איז דא ווייניגער ווי 18 בעלי בתים, איז קיין גרוגרת איז גענוג איין גרוגרת להוצאת שבת פאר די שיעור פון מלאכה פון ארויסטראגן שבת. געדענקסט אין יציאת השבת שתיים שער ארבע וויפיל די שיעור דארטן? א גרוגרת, א אויסגעטריקענטע פייג. די זעלבע זאך דא איז גענוג א גרוגרת להוצאת שבת לכל אחד ואחד. משנה ט', אמר רבי יוסי לרבי יוסי, במה דברים אמורים בתחילת עירוב, נאר אין אנהייב פון מאכן די עירוב, אבל בשיורי עירוב, אבער ווען ס'בלייבט איבער פון די עירוב כל שהוא, איז גענוג אפילו א כל שהוא. מען לייגן די ערשטע מאל די עירוב דארף מען טאקע האבן די פריערדיגע שיעור, אבער ווען מען האט שוין געהאט געלייגט דעם עירוב, און שוין דורכגעגאנגען איין שבת, און נאכדעם איז פארקלענערט געווארן פון דעם שיעור, דעמאלטס אפילו עס איז געבליבן נאר אביסל שפייז, איז אויך גענוג. אויב מען האט אויסער דעם עירוב עירוב חצרות געמאכט אויך א שטיפול מעבריות, פארוואס? ווייל איך זאג אז ס'איז גענוג דער backup וואס איך האב דאס. ס'מוז נישט זיין ביידע, נאר ולא אמרו לעירוב חצרות, פארוואס האט מען געהייסן אז מ'זאל מאכן א עירוב אין עירוב חצרות אויכעט, אלא כדי שלא לשכח את התינוקות, אז די קינדער זאלן נישט פארגעסן, די קינדער וועלן זאגן אה, מ'האט נישט געמאכט קיין עירוב חצרות, און זיי מיינען אז עס איז גענוג אזוי, זיי ווייסן נישט אז ס'איז דא אויך נאך א backup. משנה י'. בכל מערבין, מיט וואס קען מען מאכן א עירוב? בכל מערבין און משתתפין, חוץ מן המים ומן המלח. כ'האב געהאט אזא אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געוואלט אביסל פארלירן וואג פאר די בר מצוה, האט די רעבעצין געזאגט, היינט מאכט מען עס א פאסט טאג, האט מען געזאגט, מען גייט עסן נאר וואסער מיט זאלץ. האב איך געזאגט, וואסער מיט זאלץ? ווי נעמסטו אז וואסער מיט זאלץ איז נישט קיין עסן? האב איך אריינגעקוקט אין די משנה, פארצוקוקן זעה איך אז בכל מערבין אלעס איז דא משתתפין, חוץ מן המים ומן המלח, דאס הייסט נישט קיין, מים מלח הייסט נישט קיין עסן. וואס? אויב מען לייגט זאלץ אין די קאפי. דברי רב לעזער זאלט רב לעזער. רבי יהושע אומר כיכר היא עירוב. נאר א גאנצער ברויט קען זיין א עירוב פון חצירות, אפילו מאפה סאה, אפילו די געבעקס איז פון א סאה מעהל, והיא פרוסה און ס'איז אפגעבראכן אין מערבין בה, און כיכר כאיסר, אבער א גאנצע ברויט אפילו ס'איז פיצי, א קליינע א יוד בית חללה, אזוי גרויס ווי א איסר'ל, והיא שלם, אבער ס'איז גאנץ, מערבין בה. so ער האט געמאכט זיכער ס'מוז זיין א גאנצע און ער מאכט זיך מוז זיין א גרויסע שטיקל. משנה י"א. נושא אדם מעה, א מענטש קען געבן א מעה, א מעה איז א מין money, מעה, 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 מביע לכן ווען א, פאר א, איינער וואס, איינער פון די חברה פון די מבוי, וואס ער איז א געשעפטסמאן, ער פארקויפט עסן, וויין אדער אנדערע זאכן, ולנחתום אדער צו א bakery וואס וואס איז אויך דארטן א חלק פון די חברה, ער האט א baker, ער איז א baker, ער פארקויפט די ברויט. און ער וואוינט אין די מבוי, כדי שיזכה לו עירוב, כדי ער זאל ער זאל זוכה זיין אינעם עירוב פון דברי רבי אליעזר אלטער רבי אליעזר. חכמים אומרים לא זכה לו מעותיו, און מודים, און חכמים זענען מודה בשאר כל אדם אלע אנדערע מענטשן וואס זענען נישט קיין געשעפטסמאן אדער א baker שזכה לו מעותיו, זיין געלט האבן יא זוכה געווען שאין מערבין לאדם, ווייל מען קען נישט מאכן פאר א מענטש א עירוב אלא מדעתו, נאר מיט זיין וויסן. אמר רבי יהודה במה דברים אמורים בעירובי תחומין, אבל בעירובי חצירות, מערבין לדעתו קען מען מאכן לדעתו, סיי דער מענטש זאל וויסן און ושלא לדעתו, און סיי אן זאל וויסן, לפי שזכין לאדם שלא בפניו, ווייל מען קען פאר א מענטש טון א גוטע זאך אפילו ווען ער איז נישט דא, ואין חבין לאדם אבער מען קען נישט מאכן קיין שלעכטע זאך שלא בפניו ווען ער איז נישט דא, מען דארף אים יא מודיע זיין פון דעם. זאגט די גמרא מסכת עירובין פ' בית עין א', אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אזוי, גופא, מען האט דאך אויך געלערנט אמר רבי יהושע בן לוי, כל מקום שאמר רבי יהודה אימתי במה, במשנתנו, ווי ווי נאר רבי יהודה זאגט אין א משנה, אסאך מאל זעט מען א משנה, אזוי און אזוי און אזוי אין די הלכה, זאגט רבי יהודה, אימתי, ווען איז אזוי, בלא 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 בלא, אדער אזוי און אזוי אין די הלכה, ובמה, זאגט ער אז ווען ער זאגט די ווארט אימתי ובמה, אינו אלא לפרש דברי חכמים, ער וויל מסביר זיין וואס די חכמים האבן יעצט געזאגט, זאגט ער במה אדער אימתי, ער איז נאר מסביר, ער נאר ער לייגט צו. רבי יוחנן זאגט ניין ניין ניין, אימתי איז טאקע לפרש, ובמה קומט ער לחלוק צו ער וויל זיך קריגן דא. די משנה זאגט אז אז מען טאר נישט טרינקען אינמיטן די סעודה whatever, אבער ובמה זאגט ער אויב ס'איז דא קאפי אינעווייניג, אבער אויב ס'איז דא אנדערע משקה, ובמה קומט ער מיר זאגן אז ס'איז יא קריגט זיך וואס ער האט פריער געזאגט. פרעגט די יא, דאס האט מען פריער געלערנט דא, וועלכע? וואס מ'האט יעצט געלערנט דא? אה, מ'האט יעצט גערעדט, אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים, בעירובי תחומין, אבל בעירובי שכוח, אבל בעירובי חצירות, יעצט, ס'גייט ארויף אויף דעם. פרעגט ער, ואימתי לפרשי? און ואימתי איז דען צו מפרש זיין? הא הא, איבעראל אזוי? וואס 19 האט מען דאך געלערנט אין א משנה אין סנהדרין, שטייט אזוי, ואלה הן הפסולים, די זענען פסול צו עדות, המשחק בקוביא, איינער וואס ער שפילט מיט, וואס מיינט קוביא? א cube. מ'האט גענומען א cube, וויאזוי הייסט דאס ווען מ'שפילט dice? Dice. So אמאליגע צייטן איז געווען אזוי, מ'האט געמאכט א bet. מ'האט גענומען די cubes און מ'האט געזאגט, גייט דא ארויפקומען א זעקסער, באקום איך די הונדערטער, גייט איך ארויפקומען, whatever ס'איז געווען, מ'האט גע bet. מ'האט געמאכט א bet, מ'האט גע gamble ט. So היינטיגע צייטן איז שוין דא אנדערע gambles, so זאגט מען, רופט מען שוין אלע gambling המשחק בקוביא. וואס איז די איסור פון דעם? די פראבלעם איז, די פראבלעם איז אז א מענטש פארלאזט זיך אויף דעם געלט פון יענעם, אז ער גייט מאכן די געלט, און ער care ט נישט פאר יענעמ'ס געלט, און דער מענטש וואס פארלירט עס, האט עכט נישט געוואלט געבן די געלט, ס'איז נישט אזוי ווי א business deal, איך פארקויף דיך דעם ספר, דו געבסט מיך די געלט, האסט געוואלט דעם ספר, האסט באקומען די געלט, האסט מיך געגעבן די געלט בחפץ לב, איך האב געוואלט דיך געבן די געלט, איך האב באקומען פאר דעם עפעס, but דא, ער געבט דיך די געלט, אבער ער געבט זיך א ווארף אזוי און ער גייט, שעלט ער די געלט, ער רעגט זיך, פארוואס? ווייל בעצם האט ער געוואלט האבן דיין געלט, אבער די מעשה איז געווען פארקערט און ער האט באקומען דיינס, so מען געבט עס נישט געהעריג, ס'הייסט א אסמכתא אזוי ווי, במילא איז מענטשן, ער שטעלט איין זיין געלט, מילא אויב ער געווינט נישט געט ער נישט די געלט מיט די גאנצע ווילן, וועגן דעם ווערט די געווינענדע געלט באטראכט אזוי ווי גזל, ס'איז געהעריג געגזלטע געלט, ווייל ער האט עס נישט געוואלט עכט געבן נאר ער האט געשפילט א game דא, so בעצם אז ער האט געטון אזא זאך און דו האסט קיין פראבלעם מיט דעם, דאס מיינט אז אדער דו אדער דו, איינער פון ענק, משחק בקוביא, אים קען מען נישט trust ן אלס א עדות. אינטערעסאנטע זאך. די next איז א מלווה בריבית. א סטאק איז א business deal, ער גלייבט. ס'קען פאלן און ס'קען ארויפגיין. יא, but ער ווייסט, ער ווייסט וואס די risks איז דא, ער קויפט א חפץ פון אים, די סטאק האט א value, די value קען ארויפגיין, די value קען אראפגיין. דא, ער ווייסט ער קען באקומען גארנישט אדער אלעס. ער לייגט עס איין דא, שפיל איך, דאס האט נישט קיין, נישט ער קויפט עס אפ, עס איז נישט ווי איך קויף דאס אפ און עס קען זיין ווייניגער ווערט אדער מער ווערט, דאס איז די ווערט, איך קויף יעצט, איך קויף עס נישט אפ, איך שפיל א dice, אדער איך געווין אדער דו האסט געווינען. איך גיי ארויסשלעפן א צוועלעווער אדער א עלעווער אן. נישט גוט געזאגט, ניין. עלעווער אן איז פאר קוויטלעך און צוועלעווער אן איז א גט, צוועלעווער. נישט אין שבת גערעדט. okay. און מלווה בריבית, אדער איינער בארגט אוועק געלט אויף פראצענט, hard money. אבער 20%, א 30, איך ווייס וויפיל איז די rate היינט. מפריח היונים איז אויך א מין gambling, מען לאזט, איך האב א פייגל און דו האסט א פייגל, און מען זאגט וועמען ס'גייט ערשט אנקומען דארטן צו פליען דארטן, אזוי ווי horse racing, יא? אדער סוחרי שביעית, מענטשן וואס האנדלען מיט שמיטה, וואס? מיינסט דא איז א זאך מען קען bet ן אויף וואס ס'גייט געשען? א Polymarket. ס'קען זיין אזא מין בחינה. קאלשי? קאלשי, יא, זיי פרעגן די היינטיגע רבנים. ס'איז די זעלבע מין idea, ס'איז צווישן איין מענטש און אנדערע מענטש. צו ער גייט געווינען צו ער האט נישט געווינען. צווישן די סטאקס. ס'איז anything, ס'איז סתם שטותים צו ס'גייט רעגענען מארגן צו נישט. אבער ס'איז צווישן צוויי מענטשן. צווישן צוויי מענטשן? so איך נעם אוועק דיין געלט אבער good question. so מ'דארף check ן פאר עדות, צו פאר מ'גייט עדות ביי א חתונה דארף מען check ן, געב מיר דיין phone, אוי, איינמאל אז מ'האט שוין די phone איז מען שוין כשר לעדות, אבער וועגן דעם איז טאקע האסטו שוין א פשט, פארשטייסט? איינער וואס האט flip phone האט נישט קיין קאלשי, האט נישט קיין קאלשי, נישט קיין, האט ער נישט קיין. קענסט נישט טון דורך ProClick? מ'קען נישט קיין, וואס איז Pro, ווער איז ProClick? די חברה וואס באנוצן זיך נישט מיט קיין כלים, נוצן זיך מיט ProClick. נייע זאכן ווער איך געוואר דא. so די פילטער העלפט שוין נישט פאר דעם? מען דארף מאכן א נייע city filter meeting. דחוף רבותי, מען נעמט צאם א meeting קעגן PayClick, ווי הייסט עס? ProClick. די בחורים נוצן זיך פון ProClick? אלע בחורים ברענגן צו הערן דעם טעלעפאן היינט. וואס? נישט אונז, פארשטייט זיך, נישט דא געדאכט. ווייל דא האט מען געהעריגע tablets. רחמנא ליצלן. okay, so מען דארף געהעריג, מען דארף די רבנים דארפן זיך געהעריג אריינלייגן אין די היינטיגע דור, זיי ווייסן נישט. זיי זענען נאך stuck אין די typewriter. okay. אימתי, okay. וסוחרי שביעית, וואס איז די פראבלעם מיט שמיטה? ווייל מיט שמיטה מעג מען נאר נוצן צו עסן אבער נישט צו האנדלען מיט זיי. און ווייל דער מענטש גליסט צו געלט און האנדלט זיך האנדלט יא מיט די פירות שמיטה איז ער הייסט ער א רשע, און א רשע טאר נישט זיין א עד. straight up. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט אימתי, ווען זאגט מען דאס? בזמן שאין לו אומנות אלא היא, ער האט נישט קיין אנדערע ארבעט, דאס איז זיין income, וואס טוסטו? קאלשי. what's your employer? קאלשי, איך בין א professional קאלשיער. אבל יש לו אומנות שלא היא, אבער טאמער האט ער אנדערע געהעריגע ביזנעס, א נארמאלע ביזנעסמאן, דער שפילט זיך ארום מיט דעם, הרי זה כשר, זאג איך נישט אז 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 וואס? ער פארלאזט זיך נישט נאר אויף דעם, דאס איז נישט זיין income, ער ווייסט אז ער געבט אוועק די געלט ווייל ער האט גענומען די risk און געגאנגען ווייטער, אבער ער האט א income און א ביזנעס געהעריג ווי ער מאכט זיין געלט, ער פארלאזט זיך נישט נאר אויף דעם דא. יא, דאס איז מסתם די חשבון. ס'הייסט ס'איז דא א קנין פון די געלט, ס'הייסט נישט קיין גזילה. but די אנדערע מענטש וואס האט געמאכט against. אויך אויב ער האט נישט קיין געלט. ווייס נישט, ווי זאל. בקיצור, שטיי אוועק פון די גאנצע זאך, בקיצור. ותנא עליו בברייתא, און אויף דעם האט געלערנט א ברייתא, וחכמים אומרים, חכמים זאגן, בין שאין לו אומנות אלא היא. סיי דער מענטש האט נישט קיין אנדערע פרנסה, בין שיש לו אומנות אלא היא, הרי זה פסול, ווייל ער האט געטראכט אזוי ווי דיך, וואס ביידע זייטן איז געהעריג פסול. so זעט מען דא אז רבי יהודה האט זיך יא געווארנט ניצט די ווארט אימתי צו קריגן אויפן תנא קמא. זאגט די גמרא, ההיא, די ברייתא וואס די חכמים זאגן אנשי רבי יהודה, דרבי יהודה אמר רבי טרפון היא. דאס איז דאך די שיטה פון רבי יהודה וואס האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי טרפון. וואס רבי טרפון זאגט דארטן אז אסמכתא איז נישט קונה. אבער אין אונזער משנה קריגט נישט רבי יהודה אויף דעם תנא קמא, נאר ער בלויז מפרש די רייד פון תנא קמא, תניא האט געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יהודה משום רבי טרפון, לעולם אין אחד מהם נזיר. וואס הייסט, דארט רעדט זיך, צוויי מענטשן זיצן און זיי האלטן אינמיטן בעטן, אלע זענען אינמיטן זאגן, איך גיי זיין א נזיר, אויב דער מענטש וואקט אריבער דא איז א נזיר. און דער אנדערער זאגט, איך גיי איך גיי זיין, דו גייסט זיין א. זאגט ער, מען קען נישט ווערן, קענסט נישט ווערן א נזיר דארפסטו וויסן ווען דו ווילסט עכט ווערן א נזיר. דו ווייסט דאך נישט צו יענער איז א נזיר צו נישט. דו מאכסט א bet דא, דאס מיינט נישט אז דו האסט אנגענומען, א מענטש, איך גיי זיין א נזיר אויב, דו קענסט נישט מאכן דאס, ס'איז אויף א ספק, א נזיר דארף זיין אויף א זיכערקייט. לפי שאין נזירות אלא להפלאה. צו ווערן א נזיר דארף דער מענטש וויסן ביי זיך אויף זיכער אז ער וויל זיין א נזיר, און אין די פאל איז דאך געווען א ספק ווייל ביידע מענטשן האבן דאך נישט געוואוסט צו דער מענטש וואס גייט דורך איז יא א נזיר צו נישט א נזיר. אלמא זעט מען פון דעם כיוון דמספקא ליה, וויבאלד יעדער איינער פון די צוויי מענטשן איז א ספק, אי נזיר אי לא נזיר, לא משעבד נפשיה, איז קיינער פון די צוויי מענטשן נישט משעבד צו ווערן א נזיר. הכי נמי איז אויך דא ביי די פסולי עדות, כיוון דלא ידע אי קנה אי לא קנה, וויבאלד ער ווייסט דאך נישט צו ער וועט געווינען צו ער וועט פארלירן, לא גמר איז ער נישט מקנה די געלט, און מקנה און די צווייטע שפילער איז ער נישט ער האט נישט מקנה פאר די צווייטן שפילער, הייסט עס גזילה און וועגן דעם איז עס פסול לעדות. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש אמור חלק ג' אמור צדיק עמוד א'. דא גייט מען רעדן וועגן די קדושה פון די כהנים, אזוי ווי צום אנגעהויבן די היינטיגע פרשה האבן מיר גערעדט אז די כהן איז אזוי הייליג אז אים איז דא אנדערע הלכות ווי א ישראל מיט וועם מען האט חתונה, וואס גייט דיך אן וועם מען האט חתונה? ער וויל ליב האבן די פרוי וויל ער. ניין, פארוואס? ווייל יעדער מענטש continue ט זיין לעבן, וואס טייטש א יעדער מענטש איז א עולם מלא, א מענטש איז איז נישט א human being דא, וועגן דעם וואס האט וואס זאגט מען ווען א מענטש הרג'ט א מענטש, כאילו געהארגעט א גאנצע גאנצע וועלט, ווען א מענטש כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו געראטעוועט די גאנצע וועלט, פארוואס? ווייל די גאנצע וועלט קומט פון איין מענטש, פון אדם הראשון און פון חווה, right? יעדע מענטש האט א potential צו ברענגען א גאנצע וועלט. יא, א מענטש קען דורך דעם וואס ער האט חתונה קען ער ברענגען נאך קינדער. און וואס געשען טאמער ער איז ער נעמט די די potential פון האבן קינדער און ער נעמט עס אויף א נישט ריכטיגע וועג, דאס מיינט צו זאגן אז ער האט ער האט ער האט גע waste אן opportunity. so ווען א כהן האט חתונה מיט א נישט ריינע פרוי וואס איז נישט ריין פאר אים, ווייל ער איז זייער הייליג און ער טוט די עבודה אין בית המקדש און ער איז אויסגעוועלט געווארן צו טון די עבודה און ער האט חתונה מיט עפעס וואס איז נישט, דעמאלטס וואס געשענט ווען ער האט חתונה, ס'קען זיין ער גייט האבן קינדער אבער ס'גייט זיין חללים, ס'גייט זיין א waste אויף זיין potential, א waste אוו opportunity. די זעלבע זאך איז, אזוי ווי א כהן איז דא א יעדע איד, א יעדע איד, א יעדע איד ווען ער קען חתונה האבן מיט איינעם, האט ער חתונה כדי צו האבן קינדער, און אויב טוט ער די זעלבע זאך נאר אן א ווייב, אדער מיט א ווייב וואס ער טאר נישט, איז עס waste, ס'הייסט אין ענגליש wasted seed, ס'הייסט מוציא זרע לבטלה מיינט צו זאגן, ער האט גענומען א potential וואס ער קען באשאפן די גרעסטע most amazing צדיק, באשאפן א וועלט, but וויבאלד ער האט דאס געטון איז געשען אדורך דעם אז ער ווערט אנגערופן רע, because he didn't care for what could have been, ער איז געווען selfish, ווערט ער אנגערופן רע, און דער אייבערשטער זאגט, איך מיט רע קענען נישט לעבן צוזאמען, מיינט עס אז דער אייבערשטער וויל רוען אין שכינה אויף יעדן איינעם, אבער איינער וואס איז ווערט אנגערופן רע, איז careless, זאגט דער אייבערשטער okay, you do you, but איך קען נישט זיין מיט דיר, ער זאגט נישט you do you, דאס האב איך צוגעלייגט, but ס'מיינט צו זאגן אז מען דארף, מען דארף זייער זיין mindful און watch ן ווי אזוי ווי אזוי מען פירט זיך אויף, now די זוהר איז גאנץ שטרענג אויף די זאכן, און ס'איז דא אמאל א פלאץ אין די זוהר וואס שטייט אז ס'העלפט נישט קיין תשובה פאר דעם, אבער אויף דעם איז דא אסאך וואס זענען געווען anti און געווען ברוגז, די יעבץ האט געשריבן אז ס'איז געווען מזויף, מ'האט אריינגעשריבן א פאלשע שטיקל, ס'איז נישט מעגליך אז די אייבערשטער זאגט אויף אויף די גרעסטע עבירה שטייט אז העלפט תשובה, און אויף דעם וואס ס'שטייט נישט בפירוש אין די תורה, אויף דעם זאגט מען פונקטליך אז אז. תשובה באשאפן געווארן פאר די תורה. תשובה באשאפן געווארן פאר די תורה, so תשובה העלפט אויף יעדע זאך, און במילא איז דא וואס זאגן אז די שטיקל וואס שטייט דארטן אין זוהר איז בקיצור, אבער ס'איז זיכער א הארבע זאך. דא וועט מען זען, דא שטייט נישט וועגן דעם אז אז ס'איז א, דא שטייט אים עס ווערט נקרא רע, ער ווערט א מענטש וואס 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 ער גייט ב action, ער טוט א action דאס צו טון, דאס מיינט צו זאגן ער טוט א action מיט זיינע הענט, אדער מיט זיין, אדער ער נעמט א פרוי וואס איז נישט עכט פאר אים, וואס טייטש ער לעבט מיט א פרוי וואס ער טאר נישט לעבן מיט, איז עס הייסט עס אויכעט לבטלה, ס'הייסט אויכעט אז ער איז נישט, ער value ט נישט זיין potential, זיין, אזוי ווי עס שטייט זרע ברך השם, די אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין געבענטשט, ס'זאל זיין געבענטשטע קינדער, און טאמער ס'איז ער ער פארשוועכט זיין זרע, מיינט צו זאגן אז מחלל זרעו בעמיו אזוי ווי שטייט דא יעצט אין די וואכדיגע פרשה, ווען א כהן טוט עס איז עס זייער שלעכט, ווען א ישראל טוט עס איז עס אויך זייער שלעכט, because he is not valuing his potential. so יעצט גיימיר יעצט אריינגיין דא, ולא יחלל זרעו בעמיו, כי אני ה' מקדשו, איך בין דער אייבערשטער וואס טוט אים הייליגן. און נאכדעם גייט מען אויך לערנען נאך א זאך, אז ווען א מענטש, אפילו ווען א ווען א כהן באדינט זיך, זאל ער זיך באדינען מיט איינעם וואס איז אויך הייליג. איז אפילו ווען א ישראל, ווען למשל א קינד שטייט אויף, אדער א בחור שטייט אויף און ער וויל איינער זאל אים וואשן די נעגל וואסער, זאל ער מאכן זיכער אז דער וואס גייט אים וואשן זאל שוין האט שוין געוואשן נעגל וואסער. מיינט צו זיי אז ער זאל ווערן געהייליגט דורך א הייליגער. so וועגן דעם דער אייבערשטער זאגט אויך אז די כהנים זאלן זיין הייליג און די לוויים זאלן אויך זיין הייליג מיט וועם מען וואשט זיך די הענט. so אלעס איז זאכן, עס איז א זאך וואס מען קען נישט זען מיט די אויגן, דאס איז אבער א spiritual זאך וואס מען קען, וואס מען קען achieve ן דורך דעם וואס מען איז, מען הייליגט זיך, מען רייניגט זיך. okay. לא יחלל זרעו בעמיו כי אני ה' מקדשו. תא חזי כל מאן דאפיק זרע לבטלה, לא זכה למחמי אפי שכינתא, ער איז נישט זוכה צו זען די שכינה, ויקרא רע, ווייל ער ווערט אנגערופן רע, דכתיב וואס שטייט, כי לא קל חפץ רשע, דער אייבערשטער וויל נישט קיין שלעכטס, אטו לא יגורך רע, ער וויל נישט לעבן מיט איינעם וואס איז לא יגורך רע, ער קען נישט לעבן מיט די בחינה וואס הייסט רע. האי מאן דאפיק ליה בידיה, איינער וואס טוט דאס מיט די האנט, או באינתא אחרא מיט א פרוי וואס ער טאר נישט דלא כשרה, וואס איז נישט כשר פאר אים. ואי תימא עדות פרעגן, וואס טוט זיך דאפיק ליה באינתא דלא מתעברא, וואס טוט זיך טאמער איינער איז מיט א ווייב, א כשר'ע ווייב, אבער זיין ווייב קען נישט יעצט האבן קיין קינדער for whatever reason it is, זאל איך זאגן דאס הייסט אויך לבטלה? הכא נמי לא, זאל איך אויך זאגן דאס טאר מען נישט? זאגט ער ניין. אלא כמה דאמרן, דאס וואס מ'האט גערעדט אז מ'טאר נישט, מיינט צו זאגן אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער. אבל דא יבא בר נש מקודשא בריך הוא דיזמין לאלמנה דכשרא דלא יפגום זרעיה. וועגן דעם דארף א מענטש בעטן פון דעם אייבערשטער ער זאל אים געבן א גוטע ווייב, א כשר'ע ווייב, און ס'זאל נישט זיין חייב קיין וואס? attention שדכנים, די בחורים ווילן זיין הייליג און ריין, און מען דארף האבן געהעריג דא וואוילע חשוב'ע רעבעצינס. מאן דאפיק זרע במנא דלא כשרא, טאמער איינער איז פוגם אין דעם דורך דעם וואס ער איז ער האט א פרוי וואס איז נישט כשר פאר אים, פוגם ליה לזרעיה, וויי למאן דפוגם לזרעיה, עס איז שרעקליך פאר אזא איינער וואס איז פוגם אין דעם, און מה בש זאגט ער, מה בשאר בני נשא כך, מה דאך סתם אזוי ישראלים מענטשן טארן דאס נישט טון, בכהנא דקאים לסתר כגוון דלעילא בקדושה עילאה, וואס דא וואס איז דא אויף דער וועלט איז דא אויף יענער וועלט, אזוי ווי avatar, יא, so וואס טוט זיך דא, א מענטש טוט אויף דער וועלט איז דא אויבן טוט ער אויכעט, so ווען א מענטש איז פוגם דא, איז ער פוגם אין די מידת היסוד, די יסוד איז די foundation, און די שפע קומט אראפ פון קומט דורך יסוד, יסוד איז משפיע, so ווען א מענטש נעמט, imagine איינער האט א coffee machine, און און אין אויוון איז דא א coffee machine, יא? ער האט אויוון א coffee machine, און ער וויל אז די coffee machine זאל זיין גוט, יא? און ער גייט און ער עפנט אויף די coffee machine, ער לאזט גיסן די וואסער אזוי און אן קיין כלי, אן קיין געהעריגע דאס, און נאכדעם קומט איינער ער וויל האבן coffee, פום פום, ס'איז נישטא קיין הייס וואסער מער. האט ער פוגם געווען אין זיינע השפעות, אין זיינע שפע. און אויבן איז דא, דאס איז נאר א משל דא אונטן, אויבן איז דאך די עיקר. און אז דא אויב איז דא א כהן דא אונטן וואס טוט עבודה ברענגט אראפ שפע אויף די וועלט, אזוי אויך דא אויבן א כהן אויבן וואס ברענגט אראפ שפע אויף די וועלט. so ווען א כהן איז, ער corrupt דא אונטן די source פון שפע פון יסוד, גייט ער און ער corrupt אויבן אויכעט, און ס'ווערט א פראבלעם איבעראל, ס'גייט פאר, ס'גייט פאר, plain דער כהן האט געהאט א פלאשע, excuse me, כהן? כהן? נו? אין כאן כהן, ארויס! וואס איז מיט דיך? so, בכהנא דקאים לסתר כגוון דלעילא בקדושה עילאה כד אחת כמה וכמה. בעמיו, פארשטייט בעמיו, אינטערעסאנטע מין לשון. ס'וואלט געשטאנען לא יחלל זרעו, אדער ס'וואלט געקענט שטיין מאי בעמיו, וואס שטייט דא בעמיו? דהא כתיב לעילא אלמנה גרושה וחללה זונה את אלה לא יקח. אז די זאכן זאל ער נישט נעמען. וכתיב ולא יחלל זרעו בעמיו. וואלט געשטאנען ולא יחלל בהם. זאל נישט מחלל זיין אין זיי, אין ביי די מענטשן. וואס שטייט בעמיו? מאי בעמיו? אלא מילה דא קלונא בעמיו. עס איז א חרפה פאר זיין פאלק, פאר די גאנצע עם. ליידט פון דעם, פגימה בעמיו, ס'איז א פגם אין די עם, אין די גאנצע עם, ווייל דהא כתיב, כי אם בתולה מעמיו יקח אשה, מעמיו ודאי, כולו כגוון דלעילא, אזוי ווי צום פריער גערעדט, אז פאר גאנץ כלל ישראל דאס, ער האט א כח דער כהן וואס ער ברענגט אראפ שפע פאר גאנץ כלל ישראל, און ווען ער corrupt די שפע, ווען ער corrupt די יסוד, corrupt ער עס פאר גאנץ כלל ישראל. ח. כי אני הנה השם מקדשו, מאי מקדשו? וואס איז דאס מקדשו? אני השם מקדשו, איך טו אים הייליגן, אלא אנא היא אנא היא ההיא דאי מקדש ליה בכל יומא. דער אייבערשטער זאגט, איך בין דער וואס הייליגט אים יעדן טאג, ווייל ס'שטייט מקדשו, מקדשו מיינט איך הייליג אים, נישט איך האב אים געהייליגט, איך בלשון הווה, איך הייליג אים. so איך הייליג אים יעדן טאג, ובגין כך לא יפגום זרעיה, זאל נישט פוגם זיין זיין זרע ולא ישתכח ביה פגימה, און זאל נישט מאכן דעם א פגם און א חסרון. ובגין דא, און וועגן דעם אני השם מקדשו, איך הייליג אים, דאנא בעינא לקדשא ליה, איך וויל ער זאל זיין הייליג, איך וויל אים הייליגן, וישתכח קדושה בכולא און זאל טרעפן ער זאל אייביג זיין הייליג אין אלע זאכן, דקדושה ישתמש על ידא לקדושה, ווייל די הייליגקייט וואס האט דער אייבערשטער באדינט זיך מיט זיין האנט צו הייליגן. תוך אז יקום זה. קודשא בריך הוא ישתמש על ידא דכהנא, דער אייבערשטער באדינט זיך מיט די האנט פון די כהן וישתכח קדושה כדאתא לשמושא, עס קומט אויס אז די כהן איז הייליג ווען ער קומט משמש זיין זיין עבודה, ובגין דקודשא בריך הוא ישתמש על ידא דכהנא דאיהו קדישא, וויבאלד דער הייליגער באשעפער באדינט זיך מיט די כהן וואס ער איז הייליג, כהנא ישתמש על ידא זאל דער כהן זיך באדינען מיט זיין האנט דדכיא וואס איז ריין, דאתקדש בדכיותיה וואס ווערט הייליג מיט זיין טהרה, און ווער איז דער וואס רייניגט די כהן? ווער פארן דיכענען? און מאי ווער איז עס? לווי! די לוי! מען ברענגט אריין די לוי, אזוי ווי שטייט קח את הלוויים ברענג די לוי, און ער זאל זיי רייניגן. so דו ברענגסט א, די לוי מוז זיין אויכעט הייליג כדי זיי קענען רייניגן די כהן. אפילו בר נש אחרא ישתמש על ידא דקודשא אחרא. די זעלבע זאך א אנדערע מענטש, אפילו א ישראל, דארף זיך משתמש זיין מיט א הייליגע אנדערע, מיט א מענטש בגין דאשתכח כולא בקדושה לשמושא קודשא בריך הוא. ווען א מענטש וואשט זיך די הענט צופרי, זאל ער מאכן זיכער אז דער וואס וואשט אים אויך זאל זיין שוין געוואשן די הענט. זכאין אין ישראל וואויל די אידישע קינדער בעלמא דין די וועלט בעלמא דאס אויף יענע וועלט די likes אויף זיי שטייט ואבדיל אתכם מן העם להיות לי איך שייד ענק אפ עטס זענט so special עטס זענט די chosen nation יא יא chosen yes די chosen nation כמה פרישין ישראל מכולא וויפיל מ'דארף זיין אפגעטיילט מכולא בקדושה לשמש לקודשא בריך הוא אז מ'באדינט אז אונז זעמער די פאלק וואס אונז האבן א responsibility צו באדינען דעם אייבערשטן, אונז טוען מיר די עבודה, דורך דעם וואס אונז דאווענען, אונז לערנען מיר, און ברענגן מיר אונז שפע אויף די גאנצע וועלט, און די זעלבע זאך ווען אונז corrupt מיר, corrupt מיר אונז פאר די גאנצע וועלט, ווען אונז טוען מיר די ריכטיגע זאך, ברענגן מיר אונז די ריכטיגע זאך פאר די גאנצע וועלט. הדא הוא דכתיב ווי דאס שטייט אין פסוק, והתקדשתם, עס איז הייליג והייתם קדושים כי אני ה', און עס זאל זיין הייליג ווייל איך בין דער אייבערשטער. צו ה' אלקיכם, צו פסח. דא לייגט ער צו, דא גייט ער צוקומען נאך א זאך דא רעדן פון. אז ס'איז דא אזא זאך אז ווען א מענטש, ווען די אידן גייען אין גלות, וואלט מען געוואלט מיינען חלילה וחס אז דער אייבערשטער ignore ט אונז און זאגט, עטס גייטס אין גלות און דער אייבערשטער גייט אוועק פון זיינע עולמות און זאגט דער אייבערשטער אז ניין, אפילו ווען עטס גייטס אין גלות, שבכל צר וצר, אוי אוי שיש בישראל, אני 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 עמכם, אז דער אייבערשטער האט געזאגט איך גיי מיט אפילו ווען ביסט אין pain און ביסט אין גלות, דו מיינסט דו ביסט אליינס, איך בין מיט דיר דארטן, אפילו ווען דו פאלסט אוועק אין די worst clubs און דו ביסט ווייסט טרעפסט דיך אליינס, זאלסט וויסן איך בין מיט דיר אויכעט, נאר דען ס'זאל דיך וויי טון אז דו ברענגסט אריין דעם אייבערשטן אין גלות אריין. תהי פסח ואמר האט רבי שמעון אזוי געזאגט, לה' הישועה על עמך ברכותיך סלה, וואס טייטשט אזוי, לה' הישועה, ווייסט ווען פון די אייבערשטער איז דא ישועה? הכא תנינן, על עמך ברכותיך סלה, ווען ס'איז דא א ברכה פאר די כלל ישראל, דעמאלטס איז אויך א ישועה פארן אייבערשטן כביכול. זכאין אינון ישראל, וואויל זענען די אידישע קינדער, דבכל אתר דאתגלו, אין יעדע פלאץ וואס זיי גייען אריין אין גלות, גייט די שכינה מיט, די שכינה איז גלתה בהדיה, גייט די שכינה מיט מיט זיי. כד יפקון ישראל מגלותא, ווען די אידן וועלן ארויסגיין פון גלות, פירקין למאן, פאר וועם איז די גאולה דעמאלטס? לישראל טאקע, פארשטייט זיך אז די אידן גייען ארויסגיין, או לקודשא בריך הוא, אדער זאג איך אויך אז עס איז א גאולה פאר די אידישע קינדער. איז הא קמיע בכמה מקרא והכא. אסאך פלעצער האט מען שוין גערעדט וועגן דעם, והכא און דא אויך. אז דאס וואס שטייט להשם הישועה, פארן אייבערשטער הישועה ודאי. אימתי על עמך ברכותיך סלה, ווייסט ווען ס'איז א ישועה פאר די אייבערשטער? כביכול, ווען ס'איז דא א ברכה און ס'איז דא א ישועה און א גאולה פאר די אידן, על עמך ברכותיך סלה. בשעתא דקודשא בריך הוא ישגח בברכאן עלייהו דישראל אפקה להם מגלותא, ווען דער אייבערשטער געבט זיי די ברכות, דורך דעם וואס ער לייזט זיי אויס פון גלות, ולטבא לון און ער געבט זיי גוטס, כדי להשם הישועה ודאי איז אויך א גרויסע ישועה פארן אייבערשטן, ווייל דא תנינא קודשא בריך הוא יתיב עמהון דישראל, דורך דעם שטייט אז דער אייבערשטער וועט צוריק קומען מיט די אידישע קינדער מן גלותא פון גלות, הדא הוא דכתיב וואס שטייט ושב ה' אלוקיך את שביתך, דער אייבערשטער וועט צוריקקערן דיין צוריקקערונג ורחמך מיט רחמנות האבן, שטייט נישט והשיב אז ער גייט צוריקקערן, ער גייט עס ברענגען, ער גייט ענק צוריק ברענגען, ושב ער קומט אליין צוריק, און דער אייבערשטער קומט אויך אליין צוריק אין גלות, פון גלות אריין צו גאולה, דער אייבערשטער איז מיט אונז אין גלות, ווען ער זעט אונז אין pain איז ער מיט אונז אין pain, דאס מיינט שכינתא בגלותא. און ס'איז צער השכינה, כל צער וצער יש בישראל, יא? און ווען מ'קומט ארויס, ווען א מענטש ווערט אויסגעלייזט, איז דער אייבערשטער אויך אזוי, ווען א מענטש פילט אז ער איז ארויסגעגאנגען פון א גלות, אפילו אין א גלות פרטי, דארף ער דאנקען דעם אייבערשטן און זיך פרייען אויף דעם וואס דער אייבערשטער איז אויך ארויסגעגאנגען פון א גלות יעצט. און אוודאי ווען אונז גיימער אלע ארויסגיין פון דעם גרויסן לאנגן גלות און ארויפגיין אויף צו האבן א גאולה שלימה, וואס מיינט שלימה? דאס מיינט צו זאגן אז שלים, גאנץ, סיי אונז זאל מיר ארויסגיין און סיי די שכינתא בגלות וועט ארויסגיין פון גלות, און ס'וועט זיין אזא תיקון אז די וועלט האט נאך אזאנס נישט געזען. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות תפילה פרק ג', נהגו אנשים הרבה להתפלל מנחה גדולה ומנחה קטנה ואחת רשות, והורו מקצת הגאונים שאין ראוי להתפלל רשות אלא הגדולה, וכן הדין נותן, מפני שהיא כנגד דבר שאינו תלוי בכל יום, ואם מתפלל גדולה חובה, לא יתפלל קטנה אלא רשות. סעיף ב', הא למדת, שזמן מנחה גדולה בין שש שעות ומחצה, די זמן פון מנחה גדולה איז פון זעקס שעה און א האלב עד תשע שעות ומחצה, זמן מנחה קטנה מתשע שעות ומחצה עד שעה מן היום שעה ורביע, ויש להתפלל אותה עד שתשקע החמה. סעיף ג', מיט תפילת המוספין, זמנה אחר תפילת שחר. די זמן פון דאווענען מוסף איז גלייך נאך שחרית, עד שבע שעות ביום ביז זיבן שעות אין טאג. והמתפלל אותה אחר שבע שעות, איינער וואס האט שוין יא געדאווענט נאך זיבן שעה, אף פי שפשע, כאטשיג ער האט נישט געדארפט דאס טון, אבער יצא ידי חובתו, האט ער יוצא געווען די חוב פון מוסף, מפני שזמנה כל יום, ווייל די זמן פון מוסף גייט אן א גאנצן טאג. מוסר לערנט מען א נייע זאך פון ספר חסידים, סימן כ ו כ ז, בכל עת יהיה בגדיך לבנים, שטייט אין קהלת אז א גאנצע צייט זאלן דיינע קליידער זיין ווייס, וואס מיינט עס צו זאגן אז מען דארף ארום גיין גאנץ מיט ווייסע קליידער? קען זיין מיט דעם פארענטפערט מען פארוואס מען גייט די ווייסע העמעדער ביי אונז, א גוי האט מיך אמאל געפרעגט, why you Jews always have black and white? האב איך געזאגט ווייל אין די olden days we used to wear I said we don't move away קיין קיצור של יוד from the our parents and grandparents and great grandparents we don't move away the same style and if you look at all the old pictures it's all black and white so ער האט נישט געכאפט די joke ער גייט oh interesting גיי לערן א גוי ברטנורא so ער זאגט דא בכל עת יהיה בגדיך לבנים מיינט צו זאגן אז א מענטש זאל א גאנצע צייט טראכטן ווען גייט דיין אלע קליידער זיין ווייס, ווייסט ווען? הלוית המת די לוויה, ווען מען שרייט אויס די לוויה, דעמאלטס איז די body אינעווייניג אנגעטון אין ווייס, קענסט האבן די most beautiful stylish Gucci ווי זיי הייסן נאר, ביי יענע טאג איז יעדער די זעלבע ווייס ביים זעלבן שניידער, nothing fancy, טוט אן ווייסע קליידער, און ביי דעם האט זיך עס געענדיגט. so דארף מען זיך דערמאנען, דארף מען טראכטן יעדן טאג, what if today is my last day? וויאזוי וואלט איך געוואלט מיין טאג זאל זיין? און טאמער א מענטש חס ושלום האט א מינוט ווי ער האט א שוואכע מינוט און ער קען טראכטן, איך קען יעצט זינדיגן אדער איך קען יעצט נישט זינדיגן, און ער טראכט אבער היינט איז מיין last day, זאל איך? נע, דו ווילסט נישט דאס זאל זיין דיין לעצטן טאג, דאס זאל זיין די לעצטע זאך וואס דו האסט געטון, what's your last word, יא? דו ווילסט נישט. מען דארף זיך נאר שטארקן היינט. אוודאי. so מען טראכט אריין דארף מען דארף מען טראכטן, נישט ווערן depressed, אוי איך גיי שטארבן, נאר מען דארף טראכטן, אבער ס'איז נישט יענע טאג, און איך קען נאך געהעריג לעבן, און איך קען נאך טון מצוות, און איך קען נאך מרבה זיין נאך און נאך, ברענגט עס אריין א מורא'דיגע חיזוק. so פון איין זייט זאל מען טראכטן, יום המיתה קומט אן, און דעמאלטס וויל איך נישט זיין אז די לעצטע זאך זאל זיין א שלעכטע זאך, אויב קען איך, אויב ווייס איך קלאר אז היינט איז מיין לעצטע טאג, וויל איך spend ן מיין טאג אין א spiritual level פון לערנען, דאווענען, טון מצוות, און מעשים טובים, חסד, און טון אלע גוטע זאכן, אזוי אזוי ענדיגט זיך עס א טאג מיט א גוטן מיט א גוטע אופן. אבער, און מען טראכט אריין, איך ווייס איך גיי נישט שטארבן היינט, דער אייבערשטער וועט העלפן איך האב אריכות ימים ושנים. אבער אז איך אז איך לעב אזוי יעדן טאג, אז בכל עת, אייביג לעב איך מיט א אופן אז איך וויל טון נאר גוטס און נאר גוטס און איך וויל, דעמאלטס קומט אויס אז גאנצע לעבן האסטו געלעבט א גוטע לעבן. בכל עת יהיה בדרך לבנים, לעולם יראה עצמו, ער זאל זען זיך כאילו נוטה למות, כאילו ער איז שוין האלט שוין ביים שטארבן, ואם ימות בשעתו, אויב שטארבט ער אין יענע צייט, נמצא מת בחטאו, אז ער איז געשטארבן אינמיטן זיין זינד, רחמנא ליצלן, לפיכך, ישוב מחטאיו מיד, העט ער גלייך תשובה טון פון זיין חטא און זאגן, אפ אפ אפ, איך וויל לעבן, איך וויל ענדיגן לעבן מיט א גוטן זעץ. ואמרו רבותינו ז"ל, שוב יום אחד, וואס מיינט לפיכך ישוב יום אחד לפני מיתתו, ער טראכט אייביג כאילו איז איין טאג פארדעם, ויפה שעה אחת בתשובה, און אפילו איין צייט וואס מען טוט תשובה, זיי זיך אויפגעטון, so קען מען אייביג תשובה טון, אל תאמר שאין לחפש בדרכיו ולשוב כי אם עבירה שיש בה מעשה, דארף נישט תשובה, דארף נישט נאכקוקן מיינע וועגן און תשובה טון, נאר פאר זאכן וואס האט א מעשה, כגון גזל, זנות, גניבה, כיוצא בהן, איז כשם שצריך אדם לפרוש ולשוב מהם, אזוי ווי א מענטש דארף זיך אפטיילן און תשובה טון פון זיי, כך הוא צריך לחפש בדעות הרעות שיש לו לשוב מהן, דארף טראכטן און זיך אפשיידן און תשובה טון אויף אזעלכע עבירות, אזוי דארף דער מענטש נאכזוכן זיינע שלעכטע דעות און זיינע שלעכטע מידות, לשוב מהן, אויף זיי תשובה צו טון, מן הכעס, מן האיבה. פון פיינטשאפט, ומן הקנאה אדער פון jealousy, ומן הגזל פון גזל, ומרדיפת המאכלות אדער זוכט נאך נאר צו טון מאכלות תאוות און גוטע פון מאכלים, כיוצא בהן נאך אזעלכע זאכן וואס איז נישט קיין גראבע עבירות, ס'איז נאר זאכן וואס ס'פאסט נישט, ווילסט זיך אויסארבעטן די גוטע מידות. אף אלו קשים יותר מן העוונות שיש בהם מעשה. ס'איז נאך אסאך מאל נאך שווערער די עבירות, ווי עבירות וואס ווערט אויסגעטון מיט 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 עבירה, עבירה מעשית ווייס איך, איך גיי טון עבירה, איך וויל נישט טון קיין עבירה. אבער דאס איז אז אה, plain stuff, אה. דאס איז נישט בזמן שאדם רגיל באלו. ווען דער מענטש איז געוואוינט אין די עבירות ווי קנאה, כעס, גאווה, שנאה, קשה לפרוש ממנו איז זייער שווער זיך אפצושיידן פון זיי, אחר אשר נשתקע ודש לעשות, ס'איז שוין אזוי אריינגעזינקן ס'איז געווארן next to second to nature, ועל זה נאמר אויף דעם עבירה זאגט דער פסוק איש יעזוב רשע דרכו, דער רשע זאל פארלאזן א וועג, און דער מענטש וואס טראכט צו טון אומרעכט זאל ער פארלאזן זיינע טראכטונגען, אזוי קען מען האבן א pure beautiful life, everyone איז invited צו די בר מצוה היינט נאכט און Monday night אין ווילחאוויץ, און ווער ס'פילט נאנט צו מיך זאל קומען, קען געבן א מזל טוב, טרינקען א לחיים, און מיין זון, איינער פרעגט מיר וועלכע ספר ער האט ליב, ער האט ליב crypto, ער האט ליב, ווי הייסט עס נאר, fortune, ער האט ליב די economy זאכן, anyways, וואס מ'קויפן א bitcoin, א סטאק, אבער אוודאי ספרים, טוב לי תורת פיך מאלף הזהב וכסף, און ער געדענקט און האט א גוטע זיכרון און האט ליב צו לערנען, און שוין. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען אלע טאקע קענען מאכן שמחות, מען זאל אלע זיין ריין און הייליג און happy און פרייליך און געזונט און שטארק, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.